Ezra, con el peso de los años grabados en las líneas profundas de su rostro, curtido por el sol implacable, se movía en las sombras de una elección largamente lamentada, su rancho aislado, un remanso de polvo y silencio, levantado como un baluarte contra los fantasmas incesantes de un pasado turbio. Cada amanecer se desplegaba con la monotonía cruel de una repetición inmutable, el chirrido melancólico de la madera vieja bajo sus pies, el olor penetrante y amargo del café recién hecho que se aferraba a la escasa brisa mañanera, y la tierra reseca que se extendía hasta donde alcanzaba la vista, una testigo muda y desinteresada de su penitencia autoimpuesta. El viento, un espectro invisible pero implacable, susurraba cantos desolados sobre los campos áridos, una melodía solitaria que Ezra conocía íntimamente, una sinfonía de reproches y promesas rotas que se filtraba hasta lo más profundo de su carne, resonando en el eco vacío de su corazón. La soledad, más que una compañía, era una extensión de sí mismo, un manto áspero que lo cubría y lo definía, mientras el sol ascendía lentamente, tiñendo el horizonte de ocres y rojos antes de imponer su dominio despiadado sobre el árido paisaje, donde el único sonido era el crujido de la tierra sedienta bajo el peso invisible de los recuerdos. Un día, la quietud opresiva de aquel santuario de soledad se hizo añicos por un sonido tan inesperado como discordante, una serie de golpes inciertos, vacilantes, resonando en la puerta de un hierro forjado, ya oxidada por el tiempo y el abandono. Ezra, con un nudo de aprensión que se le apretaba en el estómago, se acercó con lentitud, sus botas levantando pequeñas nubes de polvo en el interior penumbroso de la cabaña, y al abrirla, la figura que encontró en el umbral le heló la sangre. Era una niña diminuta, su cuerpo frágil envuelto en ropas desgastadas, sus ojos, dos pozos de miedo y desamparo, reflejando el vasto cielo del desierto. «Mis padres murieron», susurró con voz apenas audible, un hilo de sonido que el viento intentaba llevarse, y en el instante siguiente, la culpa, esa vieja conocida, se anudó en la garganta de Ezra, un veneno conocido que lo asfixiaba. Él, un hombre que había huido de cualquier lazo, que había desterrado la compañía de su vida, sintió cómo las palabras «eres mi familia ahora» se escapaban de sus labios secos, un torrente incontrolable, pesado y cargado de un nuevo y aterrador significado. El dilema moral ardió bajo el sol inclemente, abrazándolo desde adentro, tejer esa inocencia prístina o arrastrarla hacia la oscuridad que lo había envuelto durante tantos años. Sus dedos, gruesos y callosos, rozaron la madera vieja del marco de la puerta, mientras el miedo, mezclado con un trauma ancestral, carcomía su resolución frágil. El forastero, un hombre de hombros anchos y mirada astuta que parecía haber visto demasiados amaneceres violentos bajo cielos implacables, se mantuvo erguido en el umbral, su figura recortada contra la implacable luz del mediodía, que convertía el aire en un vapor denso y casi palpable. Sus ojos, del color del pedernal, escudriñaron el interior oscuro de la cabaña, deteniéndose en cada sombra, en cada objeto, como si buscaran una verdad oculta detrás del polvo y el silencio que lo envolvían todo. «¿Ha visto a una niña por estos rumbos?» Su voz, áspera como la lija y baja como un trueno distante, rompió la quietud, cada palabra resonando en el pecho de Ezra como un golpe seco y certero. Un hedor a sudor, tabaco rancio y pólvora apenas perceptible, flotaba desde su gabardina de cuero gastado, un presagio ominoso que se adhería al ambiente. Ezra sintió cómo el corazón se le encogía hasta convertirse en una piedra fría y pesada en el fondo de su estómago, la sangre retirándose de su rostro, dejando una palidez cadavérica. Cada fibra de su ser gritaba alerta, la antigua bestia del miedo, esa que había domesticado con años de soledad, despertaba con un rugido sordo. La pequeña, seguramente oculta en el rincón más oscuro de la habitación trasera, conteniendo la respiración, se había convertido de repente en el centro de un torbellino peligroso que amenazaba con arrastrarlos a ambos hacia un abismo de consecuencias desconocidas. El silencio que siguió fue denso, pesado, cargado de una expectativa tan tangible que podía saborearse.
un sabor metálico y amargo. Con un esfuerzo hercúleo, una máscara de indiferencia se posó sobre el rostro de Ezra, aunque sus manos, ocultas detrás de su espalda, se apretaban en puños temblorosos. «Por aquí no ha pasado nadie en días, forastero», respondió con una sequedad que intentaba ser convincente, su voz sonando extraña incluso para sus propios oídos, como un eco hueco en la inmensidad del rancho. Cada poro de su piel era consciente de la mirada penetrante del recién llegado, una presión helada que le recorría la espina dorsal, examinando cada microexpresión, cada tic nervioso que pudiera delatar su mentira. El sol, ahora en 1900, en su cenit, se colaba por los huecos de la madera, pintando franjas de luz y sombra en el suelo de tierra apisonada, y en una de esas sombras, la silueta casi imperceptible de la niña se movió, un leve crujido de madera vieja que solo los oídos aguzados del miedo pudieron captar. El hombre de la gabardina, sin embargo, no parpadeó. Un leve arco en una de sus cejas fue la única señal de que había registrado la inconsistencia, o quizás la premonición, en las palabras de Ezra. Un leve aroma a pólvora flotaba en el aire estático del interior, un recordatorio sutil de la violencia latente que el forastero portaba consigo, no solo en su cinturón, sino en la misma manera en que sostenía su cuerpo, preparado para la acción. La tierra sedienta y el viento indiferente parecían confabularse para sellar el pacto tácito de supervivencia entre el viejo y la niña, ahora amenazado por la llegada de un depredador que parecía salido de las entrañas más oscuras del desierto, y Ezra supo, con una certeza helada, que la paz forzada había terminado de verdad. El forastero, un espectro de gabardina en el umbral de su soledad, mantuvo su mirada fija en Ezra, una quietud perturbadora que se clavaba más hondo que cualquier puñal. No hubo una pregunta directa, ni una acusación, solo el peso denso de su escrutinio, un sondeo silencioso que parecía desentrañar cada fibra de la mentira que el ranchero había urdido con tanta torpeza. Ezra sintió el sudor frío resbalar por su nuca, el pulso latiéndole furiosamente en las sienes, mientras su propia mirada se perdía en un punto indefinido más allá del hombro del hombre, temiendo que un contacto visual prolongado delatara la desesperación oculta tras su fachada endurecida. El aire, ya pesado por el calor opresivo y el aroma terroso de la madera vieja, se cargó de una tensión casi eléctrica, un presagio de tormenta en un cielo sin nubes. Cada crujido de la casa, cada soplo del viento entre las tablas, le parecía un grito de alerta en el silencio, ensordecedor. Dentro, el leve sonido de un aliento contenido, el diminuto temblor de un cuerpo asustado, era una melodía constante en sus oídos, recordándole el frágil tesoro que ahora pesaba en sus manos. Era la inocencia de la niña contra la malicia implacable de un mundo que él creía haber dejado atrás, y la elección, aunque hecha en un instante de pánico, ahora se solidificaba en una losa inamovible sobre su alma. Tras un lapso que pareció una eternidad, donde solo el zumbido de alguna mosca en el cristal roto osaba romper el silencio tenso, el forastero asintió con lentitud, un gesto ambiguo que Ezra no pudo descifrar. Sus labios se curvaron apenas en lo que pudo ser una sonrisa o una mueca de desdén, revelando una hilera de dientes sorprendentemente blancos para un hombre del desierto. «Entiendo», susurró, la voz rasposa como arena movida por el viento, aunque no había calidez en ella, solo una promesa velada de algo peor. Dicen que el desierto es un buen lugar para que las cosas se pierdan o se encuentren. Luego, sin otra palabra, giró sobre sus talones y se alejó del porche, sus pasos pesados levantando pequeñas nubes de polvo rojizo que el sol de la tarde teñía de oro. Ezra observó cómo la silueta oscura se desdibujaba en la distancia, dirigiéndose hacia el camino que serpenteaba entre los matorrales secos. La partida del hombre no trajo alivio, sino una sensación de hundimiento, el presentimiento de que aquella visita no era un fin, sino el mero comienzo de una cacería implacable. El rancho, antes un refugio seguro, ahora se sentía como una trampa expuesta bajo la inmensidad indiferente del cielo. La niña,
Al percibir la ausencia del peligro inmediato, se atrevió a salir de su escondite, sus ojos grandes y llenos de interrogantes silenciosos fijándose en Ezra, y en esa mirada, él vio reflejada la verdad brutal de su nueva carga y el oscuro camino que se abría ante ellos. El polvo rojizo que levantara el forastero se asentó lentamente bajo el sol, inclemente, pero la inquietud que dejó en Ezra era tan palpable como el aire pesado del desierto, negándose a desaparecer. Cada crujido de la madera vieja de su porche, cada susurro del viento al colarse por las rendijas de la casa, sonaba ahora como una advertencia, un eco de la amenaza latente que el hombre había sembrado con su partida. La mirada de Ezra se posó en la niña, que había emergido de su escondite como una flor frágil después de una tormenta, sus ojos grandes y llenos de una mezcla de inocencia y temor silencioso, buscando respuestas que él no tenía. Un escalofrío seco le recorrió la espina dorsal. La paz forzada que había cultivado con tanto esfuerzo en aquel rincón apartado del mundo se había desmoronado en un instante, revelando las grietas por donde el peligro, como un veneno lento y silencioso, comenzaba a filtrarse. El rancho, su santuario personal contra los fantasmas del pasado, se había transformado, en un abrir y cerrar de ojos, en una jaula expuesta bajo la inmensidad indiferente del cielo, y la cacería, Ezra lo sabía con la certeza fría del instinto, apenas había comenzado. La carga de la promesa que había hecho, el peso de esa vida inocente, se sentía ahora como un hierro candente marcado a fuego sobre su piel, un compromiso ineludible que lo arrastraba de nuevo a la oscuridad de la que había huido. La tarde se estiraba perezosamente sobre el horizonte, tiñendo las nubes con tonos de fuego y ceniza, una belleza salvaje que por primera vez en mucho tiempo Ezra no pudo apreciar. Su mente era un torbellino de cálculos sombríos y escenarios futuros. No podía simplemente huir con la niña, no sin un plan, no sin recursos. El desierto era un juez implacable que no perdonaba la improvisación, pero quedarse, esperar el inevitable regreso de aquel cazador implacable, era una sentencia de muerte lenta, una espera que carcomía el alma con cada sombra que se alargaba. Sus ojos curtidos escudriñaron el terreno baldío que rodeaba el rancho, buscando la vulnerabilidad en sus desgastados muros, la escasez de agua en el pozo casi seco, la vasta e insuperable distancia de cualquier ayuda o refugio, el recuerdo de viejas heridas, de decisiones pasadas que habían dejado cicatrices profundas, se reabrieron con una punzada dolorosa, la culpa de ayer mezclándose con el terror de lo que el mañana podría traer. La niña, percibiendo su angustia sin comprenderla del todo, se acercó aún más, sus pequeños dedos rozando la tela áspera de su pantalón, un ancla inesperada en la tormenta de su alma. En ese contacto frágil, Ezra sintió el peso innegable de su promesa, una carga que, extrañamente, comenzaba a fundirse con una chispa de propósito, de una voluntad férrea para enfrentar lo que viniera. Ezra, con la pequeña mano de la niña aún aferrada a su pantalón, como un cabo de salvación en un mar embravecido, sintió que la niebla de su indecisión se disipaba, aunque solo fuese por un instante, revelando el crudo paisaje de una nueva y aterradora determinación. Sus ojos, acostumbrados a la lejanía del horizonte y a la implacable monotonía del desierto, ahora se posaron en cada tabla desgastada de su porche, en cada brizna de paja seca que el viento arrastraba por el suelo de tierra apisonada, analizando con una precisión fría las debilidades y las fortalezas de su refugio improvisado. El aire, denso con el olor a polvo y el eco fantasmal de una soledad que ahora compartía, parecía vibrar con una tensión inaudita, una espera que calaba hasta los huesos. Ya no era solo la paz que se había esforzado en construir, sino la vida de un ser indefenso, lo que estaba en juego, un dilema que le quemaba la garganta como la arena abrasadora. Caminó lentamente por el perímetro de su rancho, sintiendo bajo sus botas el crujir de las piedras sueltas, sus pensamientos girando en torno a cómo convertir ese santuario precario en una fortaleza contra la sombra que se cernía, evaluando el pozo con sus últimas gotas, los pocos sacos de maíz guardados, la escasa munición para su viejo Winchester,
la urgencia de cada detalle palpable, una carga que, aunque pesada, lo anclaba a una realidad que nunca imaginó, a un propósito que trascendía su propio pellejo maltrecho. La tarde se deslizó con la lentitud agónica de un reptil bajo el sol implacable, y con ella llegó la ineludible tarea de explicar a la niña el porqué de sus movimientos febriles, de los cerrojos revisados una y otra vez, del hacha que afilaba con un pulso firme y una mirada que el desierto había vuelto dura. Sus ojos pequeños, oscuros como dos pozos de agua en la noche, seguían cada uno de sus gestos, absorbían el temor que flotaba en el ambiente como el polvo más fino, sin comprender del todo la amenaza latente, pero percibiendo la urgencia que emanaba de cada fibra de Ezra. La rutina se fracturó en 1000 pedazos. El silencio antes monótono ahora era una partitura de ansiedad. Cada crujido de madera o susurro del viento, un preludio a un posible peligro, y Ezra, con el sabor amargo de la pólvora en su boca imaginaria, sabía que el tiempo se agotaba, que la tregua autoimpuesta estaba a punto de romperse. Mientras el sol teñía el horizonte de naranjas y morados violentos y el aire se volvía frío de forma engañosa, los dos cenaron en silencio, la niña con una hogaza de pan seco y un poco de carne salada, él con el nudo de preocupación apretándole el estómago, el peso de una responsabilidad que se hacía más tangible con cada parpadeo de la luz moribunda. La promesa tácita de proteger a esa frágil existencia, sellándose en el corazón endurecido de un hombre que creía haber enterrado todo vínculo con el mundo. La noche cayó como un manto pesado sobre el rancho, trayendo consigo un frío mordaz que se colaba por las rendijas de la vieja madera y el susurro inquietante del viento entre las rocas y los arbustos secos, una sinfonía de desolación que antes era su consuelo y ahora se sentía como una voz que alertaba sobre la inminencia de una sombra. Ezra se movía en la penumbra, su silueta una figura tensa contra la escasa luz de una vela parpadeante, sus pasos ligeros pero decididos, revisando una vez más el cerrojo de la puerta, la solidez de las tablas recién clavadas en las ventanas, su mente un torbellino de escenarios posibles, cada uno más oscuro que el anterior. El olor a tierra húmeda por la reciente nevada, mezclado con el penetrante aroma a café rancio que había quedado en la taza de peltre, llenaba sus fosas nasales, un ancla frágil en la tormenta de su ansiedad. La niña dormía en un catre improvisado en el rincón más alejado de la cabaña, su respiración suave y acompasada, una prueba palpable de la inocencia que Ezra se había prometido proteger, el peso de esa promesa grabado a fuego en su alma, empujándolo a una vigilancia que roía las últimas migajas de su paz, sabiendo que el amanecer traería consigo no solo el sol, sino quizás la confrontación largamente temida. El amanecer irrumpió con una luz cruda y, despiadada, pintando el horizonte de un ocre rojizo que se filtraba por las rendijas y parecía teñir el aire de una urgencia ineludible, revelando la extensión de su desvelo y la palidez de su rostro, surcado por las marcas de una noche sin dormir. Ezra sintió la aspereza de su barba incipiente bajo la palma de su mano, sus músculos doloridos por la tensión, pero su voluntad se mantenía firme como la piedra milenaria del desierto. La niña despertó con un bostezo y se estiró, ajena a la marea de miedo que envolvía a su protector, su risa infantil rompiendo la opresión del ambiente como un rayo de sol inesperado, un recordatorio agridulce de lo mucho que estaba en juego. El desayuno fue una rutina mecánica, el pan seco y la carne salada perdiendo todo sabor, mientras Ezra, con la taza humeante en sus manos nudosas, observaba el horizonte a través de una ventana empolvada, su mirada escudriñando cada duna, cada arbusto espinoso, buscando cualquier señal, cualquier movimiento sospechoso que delatara la presencia del forastero, sintiendo el acecho como un escalofrío que le recorría la espalda, la inminente batalla resonando ya en el eco silencioso de su corazón. El sol ascendía lentamente, su calor incipiente ya comenzaba a cocer el aire inmóvil del rancho, y cada grano de polvo suspendido en los rayos que se colaban por la ventana parecía un testigo mudo de la inminencia que pendía sobre ellos. Un presagio sordo que Ezra sentía
en lo más profundo de sus huesos. Sus ojos, enrojecidos por el insomnio, seguían rastreando el horizonte de dunas y mesetas. Cada sombra proyectada por un cactus solitario o una roca desnuda se convertía en una figura sospechosa en el teatro de su mente, una danza macabra de posibilidades que lo mantenía en vilo. La niña, ajena a la telaraña de peligros que la rodeaba, jugaba con unas piedrecitas en el porche, sus risas infantiles, claras y despreocupadas, un contrapunto doloroso a la pesada losa de ansiedad que oprimía el pecho de Ezra, haciéndole sentir el peso de su juramento, el juramento de protegerla de la oscuridad que él mismo había creído dejar atrás. El olor a tierra seca y a la pólvora vieja de su revólver, que había colocado estratégicamente sobre la mesa de madera, se mezclaban en el ambiente, una mezcla áspera que prometía un desenlace inevitable. Escuchaba el lejano ulular de un halcón, el único sonido que rompía el silencio, y cada vez que el viento levantaba el polvo, sentía que su tiempo se acortaba, que el forastero, como una sombra alargada, se acercaba inexorablemente, trayendo consigo no solo la amenaza de la muerte, sino también la cruda verdad que Ezra había sepultado bajo capas de olvido y arrepentimiento, una verdad que ahora amenazaba con emerger y consumir lo poco que quedaba de su precaria paz. La responsabilidad pesaba como una montaña sobre sus hombros. Cada respiración era una carga. Un ligero movimiento en la lejana línea del horizonte, apenas una distorsión en el aire vibrante por el calor, detuvo la respiración de Ezra. Sus ojos se entrecerraron, enfocándose con una agudeza que solo la desesperación y el miedo pueden otorgar, y un frío sudor le recorrió la espalda a pesar del sol implacable. No era una ilusión óptica, ni el juego del viento con la arena. Una figura solitaria, montada a caballo, avanzaba con una lentitud deliberada, casi arrogante, rompiendo la monotonía del paisaje desértico, cada paso del animal resonando en el silencio como un tambor lejano que anunciaba el fin de una tregua no declarada. Ezra sintió como el corazón le golpeaba con fuerza en las costillas, un tamborileo violento que parecía hacer eco en la quietud sofocante del rancho, y el sabor amargo del miedo se instaló en su garganta, mezclándose con la bilis del arrepentimiento. Sus dedos se tensaron sobre la culata del viejo Winchester que descansaba junto a él, la madera pulida y fría al tacto, una extensión de su propia y temblorosa voluntad. La niña, al escuchar un cambio en 1900, el tono del silencio, o quizás al percibir la súbita rigidez de Ezra, levantó la cabeza y siguió la dirección de su mirada, sus pequeños ojos aún sin comprender la magnitud del peligro que se aproximaba, la inocencia de su expresión contrastando brutalmente con la tormenta que se desataba en el interior de Ezra, la certeza ineludible de que el enfrentamiento, tan temido y pospuesto, había llegado por fin, trayendo consigo el eco de balas y la sangre, una danza macabra que el desierto estaba a punto de presenciar. La paz había terminado, y la cuenta regresiva para la violencia había comenzado. El jinete solitario se materializó con una lentitud exasperante desde la bruma rojiza del horizonte, una silueta cada vez más nítida a medida que el traqueteo sordo de los cascos resonaba con más claridad sobre la tierra compacta, levantando pequeñas nubes de polvo que danzaban perezosamente bajo el sol inclemente de la tarde. Ezra sintió cómo el vello de su nuca se erizaba. El aire, antes pesado y quieto, ahora vibrando con una tensión que era casi palpable, como la cuerda de un violín a punto de romperse. Sus ojos, entornados y fijos en la figura que se acercaba, detectaron el brillo metálico de una hebilla o quizás el cañón de un arma, confirmando la naturaleza de la amenaza. La niña, acurrucada cerca de él, con la cabeza gacha y el cabello empolvado cubriendo parte de su rostro, pareció percibir la súbita rigidez en el cuerpo de Ezra, levantando la vista hacia él con una pregunta silenciosa en sus ojos grandes y asustados, que él evadió con un movimiento casi imperceptible de su cabeza. El sudor frío le perlaba la frente, bajando por las sienes y la mandíbula, y el olor agrio de su propio miedo se mezclaba con el aroma a tierra seca y salvia quemada que siempre flotaba alrededor del rancho,
creando una atmósfera opresiva y premonitoria. Cada latido de su corazón resonaba en sus oídos, un tambor fúnebre que anunciaba el fin de su efímera paz. Finalmente, la figura detuvo su caballo frente a la cerca desvencijada, un semental oscuro de respiración pesada que bufaba, impaciente, sus flancos cubiertos de una fina capa de espuma y polvo. El hombre, alto y de hombros anchos, desmontó con una elegancia extraña para un forastero del desierto, y la luz del sol se reflejó por un instante en la insignia de su sombrero, en el destello metálico de su revólver enfundado y en la frialdad acerada de su mirada. Era el cazador, no había duda, con esa postura confiada y depredadora que Ezra había visto antes en los lobos que acechaban a la distancia. El silencio que siguió a su llegada fue ensordecedor, roto solo por el chirrido de la silla de montar y el susurro del viento entre los arbustos secos. Un silencio cargado de implicaciones y verdades no dichas, tan denso que casi se podía masticar. El extraño escrutó a Ezra y luego a la niña oculta parcialmente detrás de su pierna, sus labios finos formando una sonrisa que no alcanzaba sus ojos, revelando una certeza escalofriante, como si ya conociera todas las respuestas. El aire se hizo más pesado. La temperatura pareció descender a pesar del sol, y Ezra sintió el peso de las decisiones pasadas y el juramento hecho, atrapado entre la inocencia de la niña y la sombra amenazante que había llegado a reclamar lo que consideraba suyo, el eco de un pasado que se negaba a permanecer enterrado, de pie frente a la puerta de su refugio. El forastero rompió el tenso silencio con una voz inesperadamente suave, un susurro que no correspondía a la dureza de sus ojos, pero que, paradójicamente, amplificó el escalofrío que recorrió la espalda de Ezra. Sus palabras, meticulosamente elegidas, flotaron en el aire seco como motas de polvo suspendidas en un rayo de sol. Una pregunta casual sobre el viaje y la aparente soledad de ese rincón olvidado, pero con un filo implícito que hacía eco en las profundidades del pecho de Ezra, donde el pánico ya se arraigaba como una maleza resistente. La niña, sintiendo la punzada de la amenaza invisible, se aferró aún más a la pierna de Ezra. Su pequeño cuerpo temblaba ligeramente, y el débil susurro de su respiración entrecortada era el único sonido que competía con el martilleo desenfrenado del corazón de Ezra, un tamborileo que resonaba en sus sienes y opacaba el chirrido incesante de la veleta oxidada. Ezra notó el leve brillo en la empuñadura del revólver del extraño, un detalle minúsculo que se grabó en su memoria como un sello de fatalidad inminente, recordándole la fragilidad de su refugio y la promesa que ahora se sentía como un grillete de hierro forjado a su alma, mientras el sol de la tarde bañaba la escena con una luz brutalmente honesta, revelando cada arruga de preocupación en el rostro curtido de Ezra. La conversación, más un interrogatorio disfrazado que un intercambio genuino, continuó bajo el sol implacable, cada frase del cazador una puntada precisa que descosía la frágil tela de la falsa paz de Ezra, revelando lentamente la familiaridad del forastero con los asuntos que Ezra creía enterrados bajo toneladas de olvido y tierra roja. Mencionó nombres, fechas, lugares, cada uno un fantasma del pasado que se materializaba en el aire, y Ezra sintió el sabor metálico del miedo en la boca, una sequedad que le arañaba la garganta, mientras las palabras formaban una red ineludible alrededor de él y la pequeña que se escondía. El cazador no levantó la voz, ni hizo gestos bruscos, pero la quietud tensa de su figura, la inquebrantable fijeza de su mirada, comunicaban una amenaza mucho más profunda que cualquier grito, una determinación fría y paciente que prometía esperar el tiempo que fuera necesario para obtener lo que buscaba, sin importarle las consecuencias para quienes se interpusieran. Ezra intentó desviar el rumbo con una excusa débil, un intento torpe de protección que sonó hueco incluso para sus propios oídos, sabiendo en lo más hondo de su ser que la sombra de su pasado había alcanzado su presente y que la inocencia de la niña estaba ahora peligrosamente expuesta a la oscuridad que siempre le había perseguido, un eco lejano de pólvora
y decisiones irreversibles que finalmente había regresado para cobrar su deuda, sellando el destino de todos en el calor abrasador del desierto. El cazador, con una calma espeluznante que contrastaba con la abrasadora tensión del momento, deslizó una mano hacia el bolsillo interior de su gabán de cuero, extrayendo no un arma, sino un pequeño medallón de plata que brilló débilmente bajo la luz mortecina que se filtraba por la única ventana. «Sé de dónde viene esa niña, Ezra», dijo su voz, apenas un susurro que, sin embargo, vibró con la fuerza de un trueno en el claustrofóbico rancho. «Sé que lleva el mismo nombre que su madre, una mujer a la que usted conocía bien, ¿no es así? Una mujer que, como sus padres, encontró su final demasiado pronto, no lejos de aquí». Las palabras se clavaron en el pecho de Ezra como cuchillos, afilados, cada una desenterrando capas de culpa y remordimiento que creía haber sepultado bajo el peso de los años y el silencio del desierto. El aire se hizo irrespirable, denso con el polvo acumulado y el sudor frío que corría por su frente, mientras la imagen del medallón en la palma del forastero, un objeto íntimo y cargado de memoria, le quemaba la retina. Sintió la presencia de la niña detrás de él, su respiración apenas audible, y el pánico se mezcló con una furia impotente, el temor de que su pasado, tan cuidadosamente construido sobre cimientos de negación, se derrumbara por completo, arrastrando con él la frágil inocencia que había jurado proteger, revelando la verdad cruda y sangrienta que los unía a todos. Un temblor incontrolable recorrió el cuerpo de Ezra, sus manos nudosas, aferrándose al marco de la puerta, como si su propia vida dependiera de ello, sintiendo la aspereza de la madera vieja, el olor a humedad y a tierra seca, mezclándose con el acre aroma del miedo. Los ojos del cazador, fríos y penetrantes como el acero, no se apartaban de los suyos, esperando una confesión, una reacción, una señal de la verdad que sabía acechaba en los rincones más oscuros del alma de Ezra. La niña, percibiendo la inminencia de un desenlace, dio un pequeño sollozo ahogado que cortó el aire como un cuchillo, y ese sonido, tan vulnerable y desesperado, fue la chispa que encendió la última brasa de la resolución en Ezra. Cerró los ojos por un instante, visualizando las consecuencias, el peso de una elección que definiría el resto de su existencia y la de la pequeña, antes de abrirlos de nuevo con una determinación sombría. «Lo que busca no está aquí», dijo su voz, ronca y grave, cada palabra un eco de una promesa silenciosa y un pacto forjado en el dolor. «Lo que pasó fue cosa mía. Ella no tiene nada que ver». El silencio que siguió fue más pesado que cualquier estruendo, un compromiso irrevocable que lo ataba a la sombra de su pasado, pero que, paradójicamente, sellaba la única vía de escape para la niña, condenando a Ezra a una eterna penitencia en la vasta e indiferente soledad del desierto, el precio final por proteger lo único puro que le quedaba, sin importar lo que el cazador pudiera tener guardado bajo la manga para saldar viejas cuentas.